أفعل ذلك سأثبت لا أريد أن أعاقب أحدا وأنا صادقة حين أقول إني سأثبت التهمة وأمرح سأثبت في النهاية سترى النور وتصدق ما كنت أقول وأرشدها بكل سرور وأثبت. E quando eu conseguir você vai estar frito. Eu não quero te fazer sofrer, mas eu tô avisando que eu sei de muitos podres. E quando eu provar tá frito. Minha mãe vai ter que acreditar, finalmente admitir que eu estava certa e você vai estar bem frito. Ты изданешь не искам да пострадаш ти, но не мога, няма начин да си призная, че накрая ще се провалиш. Скрипти, най-накрая ще успея аз да накарам мама да повярва, явно права съм била. Разкрити. 等我得到你就要到达美，其实我不想要伤害你，但你最好相信我，这一次会努力找到所有邪恶证据，带到你，也到最后一定会明白，结局就该是这样，我说过的话摊在他面前，带到你。Celý svět to pozná, budeš jen vidět, já nebudu si vypětát, jen to, ať celý svět se dozví pravdu mou, ty nemáš šance nade mnou si viděl. Stačí, abys jenom přestal lhát a pak klid na duši budeš mít, však do té doby můžeš být jen viděl. Disk är inte och så är du färdig. Dan och jag vill fortælle dig, jag har fundet beviser och jag griner bare i tanken om at fælde dig. Du er færdig, og nu får jeg det jeg godt vil have. Langt om længe, så vil mor forstå at jeg havde ret fra starten af. Du er færdig, dus wacht maar af, ik zal je krijgen. Nee, ik wil je echt geen pijn doen, man, maar vergis je ook nu niet, want ik weet dat ik jou verlinken kan. Ik krijg je, denk maar niet dat zij jou dit vergeeft. En zo zal het voortaan gaan, als zij straks merkt wie hier gelijk in heeft. Ik krijg je. And when I do, you're gonna be busted. I don't wanna put the hurt on you, but you better believe me when I tell you that I finally got the dirt on you. You're busted. Yeah, she's finally gonna see the light. This is how it's gonna be when she finds out that I was always right. You're busted. Et c'est comme ça que tu seras démasqué. Je ne veux pas vraiment te blesser, mais tu pourras me croire quand je dirai que j'ai enfin découvert qui tu étais. Démasqué, oui, elle va enfin ouvrir les yeux, et ainsi elle apprendra que j'ai toujours vu très clair dans ton jeu. Démasqué. Und wenn ich's tu, dann seid ihr echt peinlich. Diesmal kommt ihr wirklich nicht davon, und ihr solltet mir glauben, wenn ich sage, dass ich siege. Diesmal muss es sein, ich krieg euch. Ja, ich finde, es geschieht euch recht. Was mit euch danach geschieht, wenn sie erfährt, ich hatte immer recht. Ich krieg euch. Πως αυτή τη φορά θα την πατήσεις, θέλω να είναι πια ειλικρινής. Έχω ανακαλύψει τις βρωμιές σου, τώρα δεν θα είμαι δική μας. Φτάνει, η αλήθεια τώρα θα φανεί. Ήρθε η ώρα να αποδείξω την πραγματική χασίμα, τώρα φτάνει. אז אומר לך נתפסת, קצת לא נעים לי שזה בגללי, כדאי שתאמין לי שהפעם אני אוציא לאור את הלכלוך. נתפסת, כן עכשיו היא כבר תראה ברור, זה מה שיקרה והיא תבין שכל זה לא דמיון בכלל. נתפסת. अपना बच पाओगे फंस जाओगे, ये है मेरी मजबूरी. छोड़ दो चालाकी ये शैतानी, क्या ये हरकतें हैं जरूरी. फंसोगे हाँ सामने आएगा, जो भी है बदमाश वो मम्मी से तो नहीं अब बच पाएगा. फंसोगे. Már nincs más út, nem menekülsz, megvagy. Nem menekülsz, egy gonosz lény vagy. Jobb, ha beledőlsz, most nem úszod meg. Én el nem engedlek, csak majd ha fagy. Elkaplak, megvagy, mert a mesékben csak a jó nyer. Ez a
igazság, és leszámol, majd minden bűnössel elkapnak. Du världens mängder tar kipu. Nu är världen vår självfjäll. Det är nog inte sant att du attackerar allt att jag tror mig. Nej, jag ska säga bra. Och hon bär båda armen med mig en för väldigt gammal dag. È ora che ti dicano basta, perché io non ti sopporto più. E se hai qualche dubbio stai pur certo che a vincere oggi non sei tu. È fatta, e la mamma se ne accorgerà, e quel giorno riderò appena lei saprà la verità. È fatta. すべてバレて終わり、いじめたくはないけど覚悟しなさい、今度こそ尻尾を掴んで終わり。やっとママもわかる、正しいのは私と証明されて終わり。Y revelaré que son tan malos. Yo no quiero parecer tan cruel, pero deben creerme cuando digo que al final la razón la tengo yo. Son malos. Si yo haré que ella vea la luz, es así como será. Sabrá que siempre dije la verdad. Son malos. Og når du ser, da du ferdig. Jeg vil ikke være stygg mot deg, men du må tro meg når jeg sier at jeg endelig klarte å bevise hvem du er. Du ferdig. Janne vil Lendi innse det. Det slik det vil bli når hun finner ut at jeg alltid har hatt rett. Du ferdig. Mimo twej obrony będziesz skończony. Nie zamierzam cię ukarać źle. Ona poznać naprawdę i zrozumieć, że dowody są to jasna rzecz. Skończony potwór. Ona naprawdę też cię poznać ma. Tak się stanie, gdy zrozumie to, że rację miałam zawsze ja. Skończony. Quando fizer tu estarás feito. Não te quero deixar magoado, mas acredita quando digo que desta vez tu estás tramado. Se estás feito, vai ver as coisas como são. É o que vai acontecer quando ela vir que eu tinha razão. Estás feito. Eu maras bun și o să se știe. Eu nu vreau deloc să te rănesc. Cască bine urechile când îți spun că ce faci a fi cunoscut, o să se știe. Eu dovada am să o găsesc, adevărul va ieși la suprafață, vei vedea, o să se știe. Ты мне поверь, тебе скоро крышка. Не хочу тебя зря пугать, но ты просто смирись с тем, что смогу я как-то маме всю правду рассказать. Все, крышка, все узнает мама про тебя и прозреет в тот же час, когда поймет, что я была права. Все, крышка. Es lo mejor, ya os toca, ya basta. No es venganza, es algo más común. Más os vale creerme cuando digo que ya pienso en chivarme aún. Ya basta. Ella va a entenderlo sin dudar y va a darse cuenta al fin de que por siempre en mí debió confiar. Ya basta. Du åker dit och då är det över. Du tror inte att jag vet någonting, men det gör jag visst och vet du vad. Nu är det kört för dig min vän, nu är det slut, det är över. Du tror inte att jag vet någonting, men det gör jag nu. Och vet du vad, när mamma vet då är det kört för dig, det är över. Anda yakalanacaksın, yakalandın. Evet, sakın sanma kurtulacaksın. Çünkü inan bana bu kez kesin, yakayı elle vereceksin. Evet, yakalandım. Evet, gerçeği annem görecek. Başından beri haklı olduğum ortaya çıkacak. O zaman yakalandım. І вже тоді тобі буде торба. Це так довго все терпіла я. Та я точно скажу, що вже давненько